Oh, honte! Ce n'est pas seulement cette femme, sacrée alors pour tous, faible cœur, mais grande âme, mais c'est lui, c'est son nom dont l'avenir maudit, ce sont les cheveux blancs de son père interdit, c'est la pudeur publique en face regardée, tandis qu'il s'accouplait à son infâme idée, c'est l'honneur, c'est la foi, la pitié, le serment. Voilà ce que ce juif a vendu lâchement. Juif. Les impurs traitants à qui l'on vend son âme attendront bien longtemps avant qu'un plus infâme vienne réclamer d'eux, dans quelques jours d'effroi, le fond du sac plein d'or qu'on fit vomir sur toi. Ce n'est pas même un juif, c'est un païen immonde, un renégat, l'opprobre et le rebut du monde, un fédide apostat, un oblique étranger qui nous donne du moins le bonheur de songer qu'après tant de revers et de guerres civiles, il n'est pas un bandit écumé dans nos villes, pas un forçat hideux blanchi dans les prisons, qui veuille mordre en France au pain des trahisons. Rien ne te disait donc dans l'âme, ô misérable, que la proscription est toujours vénérable, qu'on ne bat pas le sein qui nous donna son lait, qu'une fille des rois dont on fut le valet ne se met point en vente au fond d'un antre infâme, et que, n'étant plus reine, elle était encore femme. Rentre dans l'ombre où sont tous les monstres flétris qui, depuis 40 ans, bavent sur nos débris. Rentre dans ce cloaque, et que jamais ta tête, dans un jour de malheur ou dans un jour de fête, ne songe à reparaître au soleil des vivants. Qu'ainsi, qu'une fumée abandonnée au vent, infecte, et dont chacun se détourne au passage, ta vie erre au hasard de rivage en rivage. Et tais-toi! Que veux-tu balbutier encore? Dis, n'as-tu pas vendu l'honneur, le vrai trésor? Garde tous les soufflets entassés sur ta joue. Que fait l'excuse au crime et le phare sur la boue? Sans qu'un ami t'abrite à l'ombre de son toit, marche, autre juif errant, marche, avec l'or qu'on voit luire à travers les doigts de tes mains mal fermées. Tous les biens de ce monde en grappes parfumées pendent sur ton chemin, car le riche ici-bas a tout, hormis l'honneur, qui ne s'achète pas. Hâte-toi de jouir, maudit, et sans relâche marche. Et qu'en te voyant, on dise, c'est ce lâche. Marche. Et que le remords soit ton seul compagnon. Marche. Sans rien pouvoir arracher de ton nom. Car le mépris public, ombre de la bassesse, croît d'année en année et repousse sans cesse, et va s'épaississant sur les traîtres pervers, comme la feuille au front des sapins toujours verts. Et quand la tombe un jour, cette embûche profonde qui s'ouvre tout à coup sous les choses du monde, te fera, d'épouvante et d'horreur agitée, passer de cette vie à la réalité sombre, éternelle, immobile. Quand, d'instant en instant, plus seul et plus débile, tu te cramponneras en vain à ton trésor. Quand la mort, t'accostant couché sur des tas d'or, videra brusquement ta main crispée et pleine, comme une main d'enfant qu'un homme ouvre sans peine. Alors, dans cet abîme où tout traître descend, l'un roulé dans la fange et l'autre teint de sang, tu tomberas, damné, désespéré, banni, afin que ton forfait ne soit pas impuni, et que ton âme, errante au milieu de ces âmes, y soit la plus abjecte entre les plus infâmes. Et lorsqu'ils te verront paraître au milieu d'eux, ces fourbes, dont l'histoire inscrit les noms hideux
que l'or tenta jadis, mais à qui d'âge en âge, chaque peuple en passant vient cracher au visage. Tous ceux, les plus obscurs comme les plus fameux, qui portent sur leurs lèvres un baiser venimeux. Judas, qui vend son Dieu, Leclerc, qui vend sa ville, groupe aux louches regards, engeance ingrate et vile, tous en foule accourront, joyeux sur ton chemin, et Louvel indigné repoussera ta main.